Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 5 5 hari bulan 1 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Klinik Pengerai Bandaraya Miri belabuh dibuka kena 2 hari bulan 1 tu tadi dikarap ke ulih nyediakan servis perubat ke pemadu manah ari Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM. Sapit Menteri Pengerai Malaysia Datuk Lukanisman Awang Sauni madah ke klinik ke digaga ngena ungkus belanja 37 juta ringgitnya dekat nganti klinik pengerai bak Jalai Merpau. KKM melihat keperluan dan kapasiti kehadiran pesakit di Bandaraya Miri semakin meningkat, maka kami mengekalkan poliklinik ataupun klinik Jalan Merbau dan klinik Bandaraya Miri adalah merupakan sebagai satu tambahan kapasiti. Ia maksud kejakunya ngagai pengarang berita ba sesi walkabout ba klinik pengerai Bandaraya Miri. Ia menggambar kliniknya ulih nangkup 800 nyentuk ke 1000 ikut orang tersakit atau ke lebih harinya antik semua pengereja pengawal ba kliniknya ditambah anda lama lagi. Naka ke tu fasiliti klinik ngembuan 50 nyentuk ke 60% pengereja pengawal lalu bisi sekedar pengawal puangnya benung diisi hari pemesai perubat dibagi menua kelebih lagi ungkup pengawal ke berguna benar jam ke tu. Saya akan bawa perkara ini kepada bahagian pengurusan sumber di Putrajaya dengan segera. Dan ini adalah selain daripada klinik Bandaraya Miri, kita menjangkakan ada beberapa buah lagi klinik-klinik yang sedang dalam proses penyiapan ataupun akan siap sepenuhnya di seluruh negeri Sarawak. 1000 ikut rakyat Basita Kaunsil Negeri Dun Jepak disadang dekat datang nguluk program Jom Gegar Jepak Sahabat Maritim Bebas Dadah dekat diatur bak Kampung Balai Raya Kampung Jepak kena 13 hari bulan 1 tu. Kaban Kaunsil Negeri Jepak Iskandar Turki madah ke programnya diatur Servis Center Dun Jepak bergulang dengan agensi-agensi perintah Tunyengkau Maritim Malaysia, Polis Diraja Malaysia ngau Kaunsil Pemansang Rama Sarawak ke alai tuju ngatur program tu kena ngemudah ke mensia mayuh nguliah ke penerang pasal bantu ke bisik disedia ke belalau ke isu atau ke penanggul ke ditapi sida. Tunyengkau isu pengelikun raban orang berikan bakandang tasik, isu rama, jenayah ngau penyalah gian dadah. Di sini kita cuba memberi input dan maklumat kepada ketua kaum, JKK, NGO, di mana mereka boleh membantu golongan-golongan yang terjebak dalam permasalahan dadah dan cuba mengurangkan stigma supaya mereka ni boleh dibantu dan dalam masa sama kita kurangkan negatif stigma kepada keluarga yang berhadapan dengan isu-isu sedemikian. Ia maksud kejakunya ngagai RTM udah ti dirandau bak konti Sarawak FM. Sekedar aktiviti ti dekat diatur bas pemanjai program tu ianya forum, randau, pameran ari agensi perintah, palang berdaja, senam robik, sukan rakyat serta pekit azan ngau mengaji ungkup kategori nembiak miat. Dulu ge harinya lebut ti berjakuk ngagai pengarah berita Iskandar Madah Kia dekat numpu bak pengawang angkat ke pengeladi raban nembiak bak sitak Jepak tahun tu. Kebuah lepiak ku ia madah laban ia enggai bedak raban nembiak bak menuanya tinggal ari pengawak pemansang ti dipejalai ke bak mayuh begas sektor. Selepas jambatan siap, dengan ada pusat pentadbiran baru, dengan ada laluan direct ke airport dari situ nanti dalam around 4.2 kilometer kan. Expecting this will be, maksudnya akan jadi boom town lah Jepak tu. So there will be maybe because kawasan pesisiran akan banyak industri perhotelan, akan banyak. Jadi apa yang kita lakukan adalah kita bagi memastikan jati diri. Ia kebaru dipadunya di pengari rakyat basi taknya dekat medak mayuh hagi nembiak ba menuanya masuk dalam industri vokasional. Ia percaya aktiviti ekonomi kebakannya dekatnya di kepun penata permisi raban nembiak ngambil kesida anak semina berpanggai ngagai bala pengaji aja. Raban polis cakah berjalan ke pengawal mansiak pasal kes nimbak terjadi bak sebuah kedai makai di Sibu kena hari satu tu tadi. Komisioner Polis Sarawak Datuk Mancha Ata nangkan mensia mayuh ngambil ke hendak ngerembai ke sebarang spekulasi diulih nanggul pengawal mansiak ke benong dipejalai ke. Rabania dia tu benong cakah nyidik pemekal tinyi dia ke pistol ke dikena suspek bak kes nimbaknya. Terjapit ia madah ke kes jenayah basibu agi ulih dijaga. Semua sedang tindakan-tindakan yang perlu untuk mengatasi perkara ini, ya, untuk mengurusan dari mana datangnya senjata tersebut. Dan keadaan sekarang ini di Sibu, kalau kita di Sibu masih kita kawal lah. Ia ti dirandau pengarang berita lebuh ti ngulu pengawa nyerah ngau nerima tugas empat iku Kepala Polis Pelilih di MES ngau Pegawai Kanan Polis ba Induk Opis Polis Kontijen Sarawak sehari tu tadi. Ba pengerami nya Datuk Mancha ngemata ke pengawa nyerah ngau nerima tugas empat iku KPD tu nyengkaum DSP Dennis Bunyam ke dipadu nyadi KPD Kenawit alai nganti DSP Tega Bilong ngau DSP Benedict Faris dipadu nyadi KPD Sarikai alai yang nganti Superintendent Awang Arfian Awang Bujang. Lalu DSP Leong Tindan dipadu nyadi KPD Lawas nganti DSP Sila Kadung sereta DSP Wong Ti Kue nyerah ke tanggung pengawa yang ngagai DSP Rafan Kipli nyadi KPD Simunjan ke baru. Sama diatur inya pengawa nyerah menerima tugas Chairman Gerempur Ruang Bilik Polis atau ke Perkep Induk Upis Polis Pelilih Menua tenyerangkum empat pelilih menua ke alai pengawa tu udah dikemata ke Chairman Perkep Sarawak Datin Jenita William. Dulu lagi harinya, bajaku ya lebuh pengawa gempuru nintiang bulan Komisioner Polis Sarawak ke diatur bak Padang Kawat Induk Upis Polis Kontijen IPK Sarawak, Datin Jenita William minta Raban Polis Diraja Malaysia PDRM lebih lagi di Sarawak ngambil ngemeran ke disiplin lebuh berjalan ke operasi. Datuk Mancha Ata dekat ke penyelia batiap Raban PDRM-nya seruran matau pegawai ke dipegai sida ngambil nitiah ke atur lebuh berjalan ke tanggung pengawal sida. Yang nangkan Raban PDRM ngambil ke nak ngelanggar atur tata tertib ti ulih ngerusak nama PDRM. Berbangunnya bab pengawal kesama yang menggabisi nyerah ke sijil tanda basa ngagai pegawai ngoraban PDRM ti udah manang ke prestasi kenyulut lebuh berjalan ke tanggung pengawal sida. 44 ikut orang hari 9 pintu ruang bilik Nadandur Diau udah rumah sidak angus tumu pagi tadi. Kepala Bomba Ngau Penyelamat Petra Jaya Latif Iring madah ke penusa angusnya nyadi urut pukul 1 dini hari ti udah ngangus ke empat buah rumah bak Kampung Bintawa Ilir. Rabania lalu nganjung sebuah jentera bomba ari Balai Petra Jaya serta disukung dua buah jentera pemadam api ari Balai Padungan ngau Balai Tabuan Jaya ngau 41 ikut raban bomba ngesah penusahnya kenyadi. Penusah angus ti nyadi bak rumah kayunya megak ngerampit ngagai lima buah rumah ke semak dia. Lebuh ti ditelefon pengarang berita RTM Latif madah ke Rabania berguna ke awak kurang ari 3 jam nur nagang apinya ari tim majak nyerarai. Nadai orang berbadi nyawa diriput ke lalu operasi madam ke apinya diketu ke kena pukul 6 pagi. Kebuah penusah angus nyadi ngau penyampau pengerugi agi benung di Pansia. Benua Johor ngau Sarawak ngembuan julu ati ti sama ianya dekat ngemansang ke infrastruktur kelebih lagi basukun ngangkat ke pemanah jalan besar lebuh datai bak tahun 2030 hila. Chairman Komiti Kerja Raya Pengangkut ngau Infrastruktur Benua Johor, Esko Kerja Raya Negeri Johor, Muhammad Fazli Muhammad Saleh madah ke pengawak bersilih penemu penelebak ngau penglandia antara dua bengkah menua tu enam perkara ti betul kena nyungkak ke pemansang menua ke lebih mana lagi. Dua bengkah benua tu sama belak belajar serta berkongsi ke penemu pasal strategi ke pemadam manah, teknologi ke baru ngau atur ti engkeman lebuh berjalan ke projek ngagak jalan besar, ti ulih ngelengkas ke pengawak ngagak infrastruktur kelimpah ngurang ke risiko ti hendak disadang nyadi. Kerjasama tu menggak ulih ngurang ke ungkus belanja ngau masa nur berjalan ke projek ngagak jalan besar, kelimpah nentu ke pengawak ngagak infrastruktur ni ke standard ke udah ditetap ke ngambil ke likun dikena manusia. Ia maksud kejakunya ngagai pengarang berita lebuh ngabas projek Jalan Besar Pan Borneo Sarawak dibagi Menua Miri Seksyen Pujut Pakej Kerja 11 WPC 11 nuju Jalan Padang Bilun Miri bergulai dengan delegasi ya kemari. Pengawaknya diatur udah tinemuai merebasa ngagai sapi Premier Sarawak ke Megah Menteri Infrastruktur dengan Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas di Kuching kelimparinya sidang megak bisik nemuai ngagai Induk Upis JKR Sarawak. Ku ia madah Johor dia tu benung berjalan ke projek ngemesai ke Jalan Besar Plus kena nangkup perengkap pengangkut tim majak nambah nyalai sidak dekat belajar serta berarti ke pemansang ngau penelabak Sarawak lebuh berjalan ke projek ngagak Jalan Besar Pan Borneo ke dia tu udah manggai 98.41% tembu nakak 25 hari bulan 11 tahun 2023. Malam Gala Amal Malaysia ngau Korea naga dana ke uliah digumpul ingat nyentuk ke sejuta ringgit kelimpah hari mandang ke pengawal belagu hari artis tembilang Malaysia ngau menua Korea. Chairman Upis Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC Tan Sri Dato' Amar Abdul Aziz Dato' Hussein madah ke bisik 50 meja dekat disediaka maya penggeraminya ti dekat diatur kena 20 hari bulan 1 bak sebuah util ti semak ngau palandor ngelantang ke hati. Asil dana ke digumpulnya dekat diberi ngagai Yayasan Ilmu Sarawak, Green Generation, ngau Gerempung Nebiak Mit TBC Penanggur Runding, berkata, nyadi ke scholarship ungkup perkara pelajar ngau dikena ngangkat ke pengelandik bala Nebiak Sarawak, bak bidang energi ke ulih di Kemaru, kelimpari ngerembai ke pengawak dagang antara Sarawak ngau menua Korea. Pengeraminya diatur SEDC bergulai ngau sebuah company green technology ke pemenang besar ari Korea ianya OCIM dekat mandang ke pengawak berlagu ari artis terbilang baka Jacqueline Victor, Kim Dahyum, Alu Alu Band, ngau The Nanta Group kelimpari ngasai ke pemakai asal ari dua bengkah menuanya. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu ari sungai ke Tasik Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri mupuk dulu.